Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ, абон студийы Чысиаты Алинӕ. Абон нӕ адӕмӕн у рӕсугъд ӕмӕ ахсджиаг бӕрӕгбон – ирон ӕвзаджы бон. Уый цытӕн республикӕйы уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Хетӕгкаты Къостайы цырты раз ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой нӕ царды мадӕлон ӕвзаджы нысаниуӕджы тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Не взаг нӕ хӕзна. Абон Ирыстоны алы ран дӕр нысан кӕнынц ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ацы бон 1199 азы мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы «Ирон фӕндыр». Бӕрӕгбон та фидаргонд ӕрцыд 2001 азы Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ. Уый кадӕн нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, зонад-иртасӕн институты кусджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ паддзахадон университеты студенттӕ ӕрбацыдысты Хетӕгкаты Къостайы цырты размӕ. Кадджын мадзалы хайад райстой ахуырады министрады кусджытӕ дӕр. Ирон адӕмы сӕрхъызойы цырты размӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Арфӕ уын кӕнын абоны цытджын ӕмӕ кадджын бӕрӕгбоны тыххӕй. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмгъуыдӕй кӕнгӕ нӕу. Уый хъуамӕ уарзай райгуырдӕй амӕлӕтмӕ. Мадӕлон ӕвзаг у адӕмыхатт бӕрӕггӕнӕн сӕйраг миниуӕг. Цалынмӕ нацийӕн йе взаг цӕры, уӕдмӕ удгас у наци йӕхӕдӕг дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтмӕ здӕхт цӕуы фылдӕр хъусдард. Фӕлӕ дарддӕр дӕр сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы ӕппӕт ӕмвӕзадтыл дӕр ирон ӕвзаг пропагандӕ кӕнынмӕ, скъолайы агъоммӕйы ахуырӕй райдайгӕ суанг уӕлдӕр ахуырад райсыны онг, банысан кодтой бӕрӕгбоны мадзалы хайадисджытӕ. Зӕххы къорийыл кӕд искӕмӕ рагон ӕмӕ хъӕздыг ӕвзаг уӕд фыццӕгтӕ ирӕттӕ сты. Зӕххы къорийыл кӕд искӕцы адӕм раззаг рагон адӕм сты, уӕд фыццӕгтӕ ирӕттӕ сты. Не взагмӕ не гъдӕуттӕн ӕмбал нӕй. Ӕз цал иронӕй фехъуыстон, афтӕ иронӕй куы нӕ райгуырдаин, уӕд цы хуызӕн уыдаин? Алы наци дӕр афтӕ дзуры. Мӕ цӕмӕй ирон иронӕй баззайы тыххӕй хъуамӕ не взаг зонӕм. Къостайы хъуыдытӕ ирон адӕмӕн сты фӕзминаг цард. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ сты ирон адӕмы цардӕвдисӕг, ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ сомбон. Бӕрӕгбоны хайадисджытӕ ма дидинджытӕ сӕвӕрдтой зындгонд ахуыргонд иранист Абайты Васойы цырты раз дӕр ӕмӕ дзырдтой ирон ӕвзаджы райрӕзты фарстыл. Мадӕлон ӕвзаг у нӕ истори, нӕ культурӕ, нӕ абон ӕмӕ сомбон. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм сыгъдӕгӕй нӕ сомбоны фӕлтӕрӕн. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ирон ӕвзаджы боны цытӕн нӕ республикӕйы адӕмӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Ирон адӕмӕн мадӕлон ӕвзаг у историон ӕмӕ культурон бынты бындурондӕр къабӕзтӕй нӕ, фӕлӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хизӕг националон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ хӕдгъуыз традициты уникалон гуырӕн. Ӕвзаг у нӕ культурӕйы иууыл зынаргъдӕр хай, литературӕ та у нӕ хъӕздыгад. Ацы нысаниуӕгджын боны ӕз иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ зӕгъын, адӕммӕ дзырдыад чи хӕццӕ кӕны, ирон ӕвзагыл чи ауды, йӕ рӕзты хъуыддагӕн йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл чи нӕ ауӕрды, ӕппӕт уыдонӕн. Уадз ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы, Абайты Васойы, Джусойты Нафийы мадӕлон ӕвзаг зӕлӕд Ирыстоны алы хӕдзары дӕр. Уарзут ӕмӕ хъахъхъӕнут мадӕлон ӕвзаг. Махӕн не ппӕтӕй кӕнгӕ у не взаг ӕмӕ литературӕйы фидӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фӕрныгад ӕмӕ хӕрзиуджытӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн нӕ ахуырадон уагдӕтты уагъд цӕуынц цымыдисон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Кӕсойты Лаврентийы номыл аивӕдты лицейы. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Не взаг у Ирӕн Къостайы фӕдзӕхст ӕмӕ мах дӕр кӕндзыстӕм ӕххӕст. Ирон ӕвзаджы бон ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы банысан ӕрцӕуы алыгъуызон мадзӕлттӕй. Ацы аз дӕр та уый кадӕн Кӕсойты Лаврентийы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд гом урок. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ раргом кодта ирон культурӕйы диссаджы дуне. Ацы мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты ирондзинадмӕ бацымыдис кӕнын ӕмӕ сын уыцы иу рӕстӕджы зындгонд фысджыты тыххӕй радзурын, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Абоны мадзалы дзырд цыд зындгонд фыссӕг Джусойты Нафи Нартыхты Сосойыл цы уацмыс ныффыста, стӕй йыл адӕм цы зарӕг скодтой, ууыл. Уый зынгӕ гоймаг у ирон адӕмы историйы, куыд сӕрибары сӕрыл тохгӕнӕг ӕмӕ мӕгуыр адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг, афтӕ. Хъасбол хӕххон лӕг уыди мӕ уый афтӕ зӕгъы, Ӕз хӕстытӕн ницы мбарын, ӕз мӕнӕ фыййау лӕг дӕн. Герман уӕрӕсмӕ ӕрбабырстой мӕ нӕ акодтой, мӕ уыдон аздӕхын хъуыди. Фсадсхереты дӕр ӕй ӕмбӕрстон, мӕгуыр адӕм сӕ бартыл революци фӕуӕлахиз и, ӕмӕ мӕгуыр адӕм сӕ бартыл тох кодтой хъӕзныджыты ныхмӕ. Ӕмӕ йын Сосо афтӕ зӕгъы, фӕдисмӕ фӕцӕуӕм. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ цъӕх уыди хӕстӕй, ме йӕ къах нал хаста. Мӕн Сосо афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, фӕдисмӕ сӕры къуыдыр дӕр тулы, ӕмӕ мах та адӕм куы стӕм. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Нартыхты Сосо чи уыд, цахӕм адӕймаг уыд ӕмӕ йӕ цардвӕндагыл. Рӕстдзинад ӕмӕ йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕджы ном ӕнустӕм баззад ирон адӕмы историйы ӕмӕ йыл йӕ рӕстӕджы та йӕ райгуырӕн Къуыдаргомы фӕсивӕд снывӕзтой кады зарӕг. Ӕппӕт уыдӕттыл дзырдтой мадзалы хайадисджытӕ. Исахъ ӕмӕ Сосӕ ӕмӕ Дахӕн фӕдзӕхст, Мах, Иры хӕстон фӕсивӕд, Сацхерӕты гуырдзиаг мӕгуыр адӕмӕн ӕххуысмӕ рацыдыстӕм. Искуы мах куы фӕтыхсӕм, уӕд та нӕм уыдон рацӕудзысты ӕххуысмӕ. Уый уын нӕ хӕсты сӕр ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут. Мӕнӕ исчи хӕцӕг адӕмы искӕй фӕхъыгдардта, уӕд ын хатыр нӕй, ӕхст ӕрцӕудзӕн куыд худинаггӕнӕг. Нафи Сосойы равдыста куырыхонӕй, схайджын ӕй кодта ирон адӕймаджы фӕзминаг миниуджытӕй. Раст ахӕм уӕздан ӕмӕ зондджын лӕг уыдис Нафи йӕхӕдӕг дӕр. Ирон ӕвзаджы бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнгом баст у нӕ зындгонд фысджытӕ ӕмӕ ӕвзагзонджыты сфӕлдыстадимӕ. Нафи цӕмӕй бамбара, уый тыххӕй 100 азтӕ хъӕуы. Алы бафарстӕн дӕр мӕ дзы лӕг йӕхицӕн нӕуӕгтӕ, нӕуӕг хъуыддӕгтӕ дзуры мӕ дзуры. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕсгонд ӕрцыди, цӕмӕй улӕфтыты уацмыс бакӕсой ӕмӕ стӕй, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы эпизод дзы баззад йӕ зӕрдӕ, уый нын ам радӕттой. Мӕн херын Нафийы тыххӕй ма дзурӕм. Нафи махӕн, ӕцӕгӕн, Хуыцауӕй Ирыстоны хӕрзӕбонӕн ӕрвыст уыди Къоста ӕмӕ Васойы фӕстӕ, ӕмӕ Нафийы взаг никӕимӕ хӕццӕ кӕны. Мадзалы уыд Нафи хо Джусойты Клавдия дӕр. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллективӕн ӕмӕ скъоладзаутимӕ ахӕм стыр куыст чи бакодта, уыцы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фадимӕйӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмвӕзадыл бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц ахуыргӕнинӕгты растхъомыладӕн ӕмӕ сын мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнынӕн. Ирон лӕгӕн йӕ ныхыл фыст вӕййы йе гъдауӕй, йӕ дзырдӕй, йӕ кондӕй, уымӕн ӕмӕ ирон сылгоймаг мӕ ирон нӕлгоймаг гомӕй никуы цӕрынц. Ирон чызг йӕхи ирон ӕгъдау куыд домы, йӕхи афтӕ дары. Мӕ уӕ зӕрдыл дарут, ӕмӕ махӕй цыфӕнды адӕмты хсӕн уат нӕ, уӕддӕр махӕн ахӕм фыдӕлтӕ уыдис, ӕмӕ дунейы мидӕг мах стӕм зындгонд. Ӕвзагимӕ баст у алцыдӕр. Ӕвзаг куы нӕ зонай, уымӕн ӕмӕ дӕ Парижы дӕр, Японияйы дӕр, кӕмфӕнды куы уӕддӕр уӕ иронау бафӕрсдзысты. Иу дзырд, цавӕр дзырд у уый? Иронау та куыд у? Мӕ куы нӕ зонай, уӕд фӕхудинаг уыдзынӕ кӕмфӕнды. Гъемӕ мӕ фӕдзӕхст у ӕви? Ахуыр кӕнут те взаг. Ирон ӕвзаджы боны цытӕн ахӕм мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты иннӕ къуыри дӕр, горӕты скъолаты та уадздзысты гом уроктӕ. Плитьяна Коцтаида, информацион рауагъдабон. Мадӕлон ӕвзаджы бон банысан кодтой нӕ иннӕ иумиаг ахуырадон уагдӕтты дӕр. 12-ӕм астӕуккаг скъолайы сарӕзтой цымыдисон мадзал. Бацӕттӕ кодта скъолайы ахуыргӕнӕг Бибылты Ирина ӕртыккӕгӕм къласы ахуыргӕнинӕгтимӕ. Алы адӕмы хаттӕн дӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг у се ппӕтӕй стырдӕр хӕзна. Уӕдӕ махӕн, ирон адӕмӕн дӕр хӕзна у нӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ мӕ ахуырдзаутӕ дӕр бацӕттӕ кодтой вазыгджын у йе гъдау ӕмӕ йӕ фарнимӕ уый. Уӕдӕ бакӕсӕм ӕртыккӕгӕм Б къласы бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисджытӕ дзырдтой, ирон ӕвзаг хъӕздыг, рӕсугъд ӕмӕ аив кӕй у, ӕмӕ куыд ахсджиаг у, цӕмӕй алы ирон хӕдзарӕй дӕр хъуыса мадӕлон ныхас. Сӕйрагӕй агуырдтон ӕз ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у, ирон дзырд Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой Цхинвалы районы дӕр. Мадзалы хайадисджытӕ дзырдтой ирон ӕвзаджы нысаниуӕджы фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Ирон. Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой Цхинвалы районы Ногхъӕуы дӕр. Адӕймаджы царды мадӕлон ӕвзагӕн цы стыр нысаниуӕг ис, нӕ хъӕбултӕ фыццаг сӕ нанатӕм цы взагыл сдзурынц, уый тыххӕй дзырдтой Ногхъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ирон ӕвзаг хъӕзныг у ӕмӕ йын йӕ хорздзинӕдты тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ мах дзурӕм, ирон адӕм, банысан кодта йӕ раныхасы Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Кокойты Элиоз. Нӕ ирон ӕвзаг фыццагдӕр баст у хӕдзары мад ӕмӕ фыдыл. Адон кӕстӕрты кой кӕнӕм, мӕ кӕстӕртӕн сӕ фылдӕр мӕнӕ раст загъта. Фендам дӕр сӕ ирон ӕмӕ сывӕллон дам нӕ хъуамӕ ирон зона. Нӕ базондзысты нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сомбоны кӕстӕртӕ, мах нӕхӕдӕг куы нӕ дзурӕм иронау, уӕд ницӕй тыххӕй. Бирӕ кӕмӕндӕрты, ну, нӕхимӕ дӕр сывӕллон иронау стӕм ныхӕстӕ зонын дӕр нӕ зоны. Нӕ мах аххос у, ники аххос у. Дӕ сывӕллон дӕр ис ахуыргӕнӕг дӕр нӕ. Ме хсӕвӕй-бонӕй куы ахуыр кӕнон, уӕддӕр ын дӕ ныхас уымӕн тынгдӕр ӕмбары, мӕ хуыздӕр ратӕлмац кӕнджыни. Мӕ курӕг дӕн, бирӕ хӕттыты йӕ зӕгъын байдайын, ирон адӕм стӕм, иронау дзурӕм. Адӕм фӕдзурынц, зӕгъгӕ, цал ӕвзаг зоныс, уал адӕймаг дӕ, фӕлӕ ма ис ахӕм хъуыды дӕр. Йӕ мадӕлон ӕвзаг цы адӕймаг нӕ зоны, уый йӕхи хъуамӕ ма хона йӕ адӕмыхатты минӕварыл. Ирон ӕвзагыл фыст ӕрцыд бирӕ диссаджы радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Цы ирон ӕвзаг мӕнӕн, мӕ кувӕндон, мӕ цард, Цӕуон хуры тӕмӕн, нӕ удлӕууӕн, мӕ уарт. Цы у ирон ӕвзаг мӕнӕн, мӕ нысан ӕмӕ фат, Нӕ ивгъуыдмӕ дӕгъӕл, нӕ фидӕнмӕ фӕндаг. Ӕнӕуӕй ӕз цы дӕн, ӕнӕ фӕттӕ ӕрдын, Ӕнӕ омо кӕрдзӕн, ӕнӕ истӕ ӕрдын, Ӕнӕ ӕз цы дӕн, ӕнӕуӕй ӕз нӕ дӕн. Мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дзырдтой Къостайы хъӕуы дӕр. Ӕрӕджы банысан кодтам Уӕлахизы бон. Ирон адӕмы ирон ӕвзаджы минӕвӕрттӕй бирӕтӕ сӕ удтӕ нывондӕн ӕрхастой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы быдыры. Ирыстоны зӕххыл ахӕм хӕдзар нал баззад, хӕст йӕ дӕрзӕг ӕмӕ тугӕйдзаг арм кӕуыл нӕ авӕрдта. Ирон ӕвзаг бирӕ тӕрӕнтӕ бавзӕрста. Не знӕгтӕ ӕдзух архайдтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг мауал хъуыса. Фӕлӕ нӕ адӕмы тых ӕмӕ патриотизмы ӕруаджы мах бахъахъхъӕдтам не стырдӕр хӕзнатӕ, уыдон та сты не взаг ӕмӕ нӕ хӕдбардзинад. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы, махӕн алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм ӕмӕ хъӕзныгдӕр кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕвзаг ныууагътой, уый. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Куыдзейты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хъӕуты цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕнынц ахӕм проблемӕтӕ, куыд фӕндӕгты уавӕр, нуазыны доны ӕмӕ донхӕры доны проблемӕтӕ. Ацы фарстыты фӕдыл дзырд цыд Мугуты хъӕуон администрацийы ӕмбырды. Афтӕ ма цӕрджытӕ дзырдтой электронон рухс экологийы фӕдыл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Мугуты хъӕуы проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕд ӕмӕ куыд цӕудзысты, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фембӕлды рӕстӕджы Мугуты хъӕуон администрациимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдон цӕрджытӕ дзырдтой, цы сӕ тыхсын кӕны, уыцы проблемӕтыл. Уыдон та сты нозыны ӕмӕ донхӕры доны цухдзинад ӕмӕ сӕ фӕндӕгты уавӕр. Сӕйраг фӕндаджы фарстыл дзургӕ депутат Хъотайты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрӕджы уыд президентмӕ ӕмӕ йын уый баныфс ӕвӕрдта, фӕндаг ацы аз асфальтгонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. 2010 азы ацы фӕндагӕн асфальтгонд ӕрцыд йӕ фылдӕр хай, баззад ма дзы километры ӕрдӕг саразын. Ашы фӕндаг сӕвӕ, мӕнӕ поворотӕй ашырдӕм, уый хауы районмӕ. Мӕ великырдӕм шы фӕндаг сӕвӕ, уӕртӕ Урсдурыйон, уый та хауы горӕтмӕ, республиканский значение уышы фӕндаг. Мӕ уый тыххӕй уышы фӕндаг дӕр зӕй куыд зонын, афтӕ великырдӕм, уӕртӕ уӕлейӕмаджы асфальт уыйонг дӕр ӕй баиу кӕнджысты, уый дӕр хъуамӕ сасфальт кӕнын. Уый тыххӕй зурын. Уырдӕм фӕндаг обслуживать кӕнынц горӕты Дорэкспострой. Мӕ ашы фӕндаг та обслуживать кӕнӕм ма район мӕнӕ нӕ ЖКХ. Надима куыд загъта, ашы аз нын баныфс ӕвӕрдта мӕ арӕзт ӕрцӕуджын. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны, хъӕуты ӕнӕраны бырондӕттӕ кӕй сывзӕрд, уыцы фарст дӕр. Сиукъаты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм проблемӕ ис районы ӕндӕр рӕтты дӕр. Афтӕ ма сӕм арӕх ӕххуыссы электроны рухс дӕр, трансформатортӕ электроэнергийы тых кӕй нӕ бауромынц, уый аххосӕй. Уӕмӕсты зӕронд трансформатортӕ дӕр мороз дӕр хӕзоры суыди. Холодильник чуди ма иджи лампочка телевизор ди. Ма ерон алкӕмӕ почти обогетте, отопление джис, ористун транспортетте ма рухс хӕрӕнч. Мӕнӕ нӕхъӕн республикӕйы сӕуши. Ер мӕнӕ телевидени дӕр цифровой джоху бохуйдтой. Цас канал ӕвдыста. Уым дӕр афтӕ трансформатор слаби у, мӕ дыккаг дӕс канал ахицӕн кодтой, рухсӕн нӕ фаг кодта. Хӕй тыххӕй. Мӕ мӕнӕ знон Алан Сергеевичимӕ ныхас кодтой парламенты сӕрдаримӕ. Мӕ мӕнӕ куыддӕр НССО, афтӕ эдимӕ хъуамӕ фӕзурӕм Габараев Аланмӕ. Энергоресурсы хистӕрмӕ. Нӕ цӕмӕй бынаты адӕмӕн йӕхӕдӕг бомбарӕн кӕнын кӕна ацы проблемӕ, кӕд аскъуыддзагджын исӕй. Мугуты хъӕуы цӕрджытӕ ма фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдтой сӕ хъӕуы цӕугӕдоны уавӕрыл дӕр. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, кӕддӕр дон афтӕ сыгъдӕг уыд, ӕмӕ дзы адӕймаг йӕхи уыдта. Ардӕм-иу ӕрбацыдысты кӕсаг ахсынмӕ дӕр. Ныр та дзы сӕрдыгон бонты хи найын дӕр нал ис гӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу цӕрджытӕ сӕ канализацитӕ комкоммӕ дӕр баиу кодтой цӕугӕдонмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ загътой сӕ хъуыды, зӕгъгӕ, экологийы уавӕрмӕ хъӕуы ӕркӕсын ӕмӕ ахӕм цӕрджыты ныхмӕ та хъӕуы райсын карз мадзӕлттӕ. Цӕугӕдоны уавӕры тыххӕй банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы проблемӕ аиварс кӕныны тыххӕй ист ӕрцӕудзысты мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр уал фадыгон милиционер ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕтӕ азилдзысты цӕрджытыл. Фембӕлды рӕстӕджы ма ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады фарстыты фӕдыл дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕн баныфсӕвӕрдтой, ацы аз се ркӕнгӕ тыллӕг рӕстӕгыл ӕфснайд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Уататы Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Скъола «Эрудит» ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон изӕр. Мадзалы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой хӕсты бонтыл, ирон хъайтартыл, кӕцытӕ сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинадӕй сном кодтой сӕхицӕн ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн скъола «Эрудит»-ы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал, ӕмӕ сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон дзырдтой 1945 ӕмӕ 1945 азты Советон Цӕдисы адӕмтӕ цы уӕззау тохвӕндагыл рацыдысты ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинадыл. Внезапно, без объявления войны, фашистская Германия 22 июня 1941 года напала на нашу страну. На фронт ушли отцы, братья, мужья. В доме оставались женщины, которые хранили очаг и писали письма родным. Уӕдӕй фӕстӕмӕ кӕд дӕсгай азтӕ рацыд, уӕддӕр уыцы уӕззау бонтӕн ферох кӕнӕн нӕй. Уыцы цаутӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Фыссыныл ӕрцыд бирӕ чингуытӕ ӕмӕ сыл систой сӕдӕгай кинонывтӕ. Нӕ фысджытӕ сӕ уацмысты ирдӕй равдыстой, уыцы рӕстӕджы чи цард, уыцы адӕмы фидар удыхъӕд. Причитала, взгляды вас, лица сыновей, будто бы и вправду выбирала, кто дороже, кто роднее ей. Взгляд туда-сюда переводила. О, не пожелаешь и врагу мук таких! Сынов перекрестила и призналась принцу. Не могу. Хӕсты тӕфаг ӕрхӕццӕ Ирыстонмӕ дӕр. Мингай ирон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хӕцыдысты фронты цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Фӕлӕ дзы уӕлахизмӕ иуыл стырдӕр хайбавӕрд чи бахаста ӕмӕ историйы йӕ ном зӕрин дамгъӕтӕй чи ныффыста, уыдон нымӕцы сты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ Остъаты Алекси, Цоциты Васил, Сабанты Григол, Цхуырбаты Иван, Къозонты Сардион, Хъоцыты Къоста, Беруашвили Георгий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Скъолайы директор Уалыты Алена банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн ӕмӕ сӕм ӕвзарын кӕнынц райгуырӕн бӕстӕм уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Чтобы вы никогда не видели войны, чтобы вы жили под чистым, красивым небом, чтобы вам всегда светило солнышко, чтобы у вас на душе всегда было радостно и хорошо. С праздником, ребятки! Я еще раз повторяю, я вами горжусь. И огромную благодарность я хочу выразить всем, кто сегодня нашел время. Уважаемые родители, уважаемые гости, огромные слова благодарности я адресую вам, потому что наш праздник удался и за счет вас тоже. Рӕзы ног фӕлтӕр ӕмӕ уыдонӕн Фыдыбӕстӕйон стыр хӕст у истори, нӕ ивгъуыд. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ абоны кӕстӕртӕ кӕй сты фӕстаг фӕлтӕр, кӕцытӕ ма рыййӕфтой хӕсты ветеранты. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй уыцы цаутӕ дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахизы бон банысан кодтой гимназийы рухсы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой хӕстон зарджытӕ. Ссардтой, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт, уыдон рухс нӕмттӕ. Ветеранты номыл та хъуыст арфӕйы ныхӕстӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст Советон Цӕдисы адӕмӕн уыд иумиаг рис, ӕмӕ кӕд 76 азы рацыд, уӕддӕр нӕ абоны фӕлтӕр нӕ рох кӕнынц, нӕ адӕм знаджы ныхмӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Хуыбылты Валерийы номыл гимназийы рухс ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр ацы бон банысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Уыдон сӕ хӕсыл нымайынц, уыцы тугкалӕн хӕсты чи тох кодта, уыдон рухс нӕмттӕ ссарын. Разве можно забыть о тысячах героев, ценой жизни которых завоевано право на мир? Героические дела тех, кто отстоял независимость нашей Родины, навсегда в сердцах всех поколений. Сколько бы лет ни прошло с тех страшных событий. За мужество и героизм свыше 7 миллионов воинов награждены орденами и медалями, а за особо выдающиеся подвиги 11 600 человек удостоены звания Героя Советского Союза. Мадзалы хайад райстой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон сӕ ахуыргӕнджытӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кӕнынц дунейыл иууыл стырдӕр хӕсты историимӕ ӕмӕ йӕ хъайтартимӕ. Наше мероприятие посвящено дню, который мы не вправе забывать, ни мы, ни наши потомки, потому что благодаря этому дню мы, в общем-то, и живы, и имеем возможность творить, воспитывать детей, учиться в школах. Мы счастливы быть сегодня здесь и чтить память наших отцов, дедов, прадедов. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстыл иууыл трагикондӕр цаутыл. Бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕлахиз нын чи рхаста, уыдон цытӕн. Мадӕн тохӕй нал раздӕхти фырт, фесӕфтис ӕнӕбӕргӕ хӕсты. Чи зоны, ӕдзард солдаты цырт искуы ис Карпаты Гоби хӕхты, йе та лӕппу уӕлдӕфы хӕцыд, ӕмӕ кӕд йӕ хӕдтӕхӕджы рӕсугъд, чи зоны, хӕстон денджызы уыд ӕмӕ науы доны бынмӕ ацыд. Много тех героев, чьи неизвестны имена, навеки их взяла с собою в свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. 76 азы размӕ 1945 азы майы Берлины бафыст ӕрцыд акт фашистон Германийы капитуляцийы тыххӕй. Советон Цӕдисы адӕм фӕуӕлахиз сты, сӕрибар ӕрхастой Европӕйы бирӕ бӕстӕтӕн, стӕй бавнӕлдтой бӕстӕйы хӕлд адӕмон хӕдзарад сӕндидзын кӕнынмӕ. Абоны сӕрибар цард нын чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ гимназийы рухс ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ ссардтой иу ӕмӕ алӕугӕйӕ. Кӕронбӕттӕны Уӕлахизы боны цытӕн мадзалы хайадисджытӕ быдырон къӕбицы ацаходыдтой хӕрзад кас. Кокойты Анжела, Остаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Стыр Уӕлахизы боны цытӕн республикӕйы уагъд цӕуынц алыхуызон спортивон ерыстӕ. Ерыстӕ рог атлетикӕйӕ уагъд ӕрцыдысты горӕты скъолаты хсӕн. Уыдон цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд цыдысты ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ чи систы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Нӕ горӕты скъолаты хсӕн рог атлетикӕйы ерыстӕ, кӕцытӕ уагъд ӕрцыдысты Уӕлахизы боны цытӕн, схонӕн ис иуыл массондӕр, уымӕн ӕмӕ дзы хайад райстой сӕдӕгай ахуырдзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хуыбылты Валерийы номыл парчы ӕвдӕм къласӕй 11-ӕм къласты ахуыргӕнинӕгты хсӕн. Размӕ сывӕллӕттӕ хайад исой, ацы рӕстӕг сывӕллӕттӕ сӕ спортмӕ сӕ хуыздӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ райгонд стӕм, сывӕллӕттӕ хайад кӕй исынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, слабиздзинад дӕр ис, ӕддӕдзинад уадиссаг нӕй сывӕллӕттӕм, мӕхӕдӕг ӕй уынут, бирӕтӕ бавзӕр вӕййынц. Иумиагӕй сисгӕ тынг дзӕбӕх ерыстӕ рацыдысты. Ххуыс кӕны президент Федерацийы легкой атлетики, образование, спорткомитет. Мах фӕхуыдтам алкӕцы скъолайы дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр не рбацыдысты скъолатӕ, тынг бирӕ скъолатӕ не рбацыдысты, фӕлӕ чи рбакодтой, уыдонӕй тынг фӕбузныг стӕм. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ дистанцийӕ 50 метр ӕмӕ 1 километры дӕрддзӕгӕн, куыд лӕппутӕн, афтӕ чызджытӕн дӕр. Алы скъолайы командӕйы сконды дӕр уыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нымӕц хайадисӕджы. Иуыл фылдӕр уыд гимнази «Альбион»-ы командӕйы сконды 40 адӕймаджы. Скъола-интернаты командӕйы та уыд 10 минӕвары. Легкой атлетикӕмӕ чи цӕуы, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ скъолайы нӕ чи ахуыр кӕнынмӕ кӕй кодтой, уыдон дзӕвгар цӕттӕ не сты. Фӕлӕ нӕ тынг дзӕбӕх цӕуынц, сывӕллӕттӕ сӕхи размӕ кӕнынц, тынг дзӕбӕх лидзынц, сӕхи бон куыд у, афтӕ архайынц. Рог атлетикӕ нымад цӕуы спорты алы хуызты бындурыл. Ерысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сӕхи равдыстой ӕвзыгъдӕй. Фӕндзай метры дистанцийы чызджытӕй иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Бестауты Ксения. Иу километр лидзынӕй та гимнази Альбион-ы ахуыргӕнинаг Гуыбаты Мария. Скъолайӕн Роланд Давидович сӕттӕ кодта физкультурӕйы уроктыл лыгъдыстӕм. Джахны босӕгтӕ кодтам. Абон лыгътӕн иу километр, фыццаг ӕрбалыгътӕн мӕ тынг приятно уыди. Тыхджын чызджытӕ уыди, джахсӕттӕ уыдысты. Фӕлӕ мах уӕддӕр джахдӕр босӕттӕ кодтой мӕ сӕ мах рамбылдтам. Лӕппутӕ иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой дӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Джиоты Алан ӕмӕ скъола-интернаты ахуыргӕнинаг Багаты Артур. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Сывӕллӕтты ӕдасдзинады тыххӕй парчы лӕудысты милици ӕмӕ тагъд ӕххуысы кусджытӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Ныр цалдӕр азы Дзауы поселочы уагъд ӕрцӕуы Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номарӕн турнир самбойӕ. Ацы хатт дӕр та турниры сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Ирыстоны тыхджындӕр самбисттӕ. Турниры фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Традици ссис хъӕбысхӕстӕй Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номарӕн турнир Дзауы уадзӕн. Ныр дӕр та поселочы ерыстӕ уагъд ӕрцыд самбойӕ. Уым хайад райстой 100 ӕвзонг богалӕй фылдӕр. Спортсментӕ раарфӕ кӕнынмӕ ерыстӕм ӕрбацыдысты хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, президенты ӕххуысгӕнджытӕ Джиоты Руфин ӕмӕ Касаты Ацӕмӕз, парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Инал ӕмӕ депутат Хъоцыты Дмитрий. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы раныхас кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Был организован несколько лет назад директором школы самбо и дзюдо Тамерланом Кочиевым. Огромное ему спасибо за организацию и проведение этого турнира ежегодно. Большое спасибо хочу сказать нашим гостям, которые присутствуют сегодня на этом мероприятии. И отдельное спасибо тем командам, которые прибыли к нам из России. Аллах с нами. Всем участникам соревнований желаю спортивного задора и победы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ма раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади. Приветствую всех участников, всех зрителей на таком замечательном турнире по самбо. Пожелаю всем побед, хороших зрелищных схваток и спасибо руководству Джавского района и всем организаторам за организацию вот такого турнира. Турниры организатортӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ ӕвзонг спортсментӕн загъта, цӕмӕй суой дунейы зындгонд богалтӕ. Уверен дӕн, что мӕнӕ ацы кӕстӕртӕ дарддӕр дӕр спортыл хӕст уыдзысты, дарддӕр дӕр Ирыстоны ном размӕ кӕндзысты, олимпион хъӕзтыты чемпионтӕ уыдзысты дунейон чемпионтӕ, ӕви сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы мадзал чи сцӕттӕ кодта, чи йӕ бацӕттӕ кодта, мӕн афтӕ бӕрзонд ӕмвӕзады лӕусадӕнӕн тягодӕр Дзауы районы къухдариуӕгадӕн Косты Тамерланӕн, кӕцы алы аз дӕр хъавы, цӕмӕй нӕ нӕхуызӕн турнир сараза Дзауы районы. Турнирмӕ ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуынц цӕгатирыстойнаг спортсментӕ. Ныр дӕр та уырдыгӕй ӕрцыд спортивон делегаци. Детям это дает в первую очередь общение с другими спортсменами. Хоть и мы одна республика считаемся, но все равно это общение, это дружба. И плюс развитие, как и психологически, и физически, и морально, все это развивает. Без этого никак. Как мы услышали за этот турнир, сразу же приехали, и мы рады его этот, и вам тоже хотим спасибо сказать за теплый прием. И дай Бог, чтобы все было хорошо, и дай Бог, чтобы ваш турнир развивался на всероссийском уровне. И дай Бог, чтобы ваш турнир по ходу, как он станет всероссийским, чтобы он был и мастерским турниром. Ерысты организатор уыд Хъоцыты Тамерлан. Уымӕ турнир уадзыны хъуыды фӕзынд цалдӕр азы размӕ. Ацы турнирмӕ цыдтӕн мӕхуыдтӕг. Фӕндыди мӕ, фыццагдӕр герой кӕй уыдис, герой Советского Союза. Ӕви тыххӕй. Стӕй ноджы мӕхи мыггагӕй дӕр у. Мӕ мыггагӕн стыр бынат ис. Ме ӕрымысыдтӕн мӕ фыццаг хатт ауагътам 18 годы самбойӕ. Стӕй та ссыди уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй вольный борьбойӕ. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ пандемия куы уыдис, ошо грипп, ӕвзӕр грипп. Уӕдӕ иу аз нӕ уагътам, иннӕ та фӕстӕмӕ уагътам. Хайразмӕ уыди вольный борьбайӕ, бӕгъдибар хъӕбысӕйхӕстӕй, ирон та самбойӕ. Уырыссиау нӕм байдайынц не фсымӕртӕ Северной Осетияйӕ, сӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ уӕд. Фондз командӕджы вӕййын байдайы, сӕхтӕ дӕр нӕм фӕжурын байдайынц, тынг нын ӕххуыс кӕнынц. Бузныг уӕ фӕнды зӕгъын Джиоты Руфин Бурдымы фыртӕн. Главсудья абон уӕлхохтӕр ивӕн байдайы, фӕкӕсын байдайы дзӕбӕх. Спорт уарзы, йӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ уӕд. Джиоты Андрей Валентины фыртӕн йӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ уӕд. Нисӕвлад кос кӕны спорты тыххӕй, уӕлхох дӕр у розалшӕл дӕр. Бузныг уӕ фӕнды зӕгъын парламенты сӕрдармӕ, хицауады сӕрдары. Кӕны фӕрӕсугъд кодтой нӕ сӕрбонтӕйы тыххӕй. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 16 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 14 градусы хъарм. Дзауы районы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 10 градусы хъарм. Къуайса ирд боныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 9. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ирд боныгъӕд, бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.